väga vabandame, et pressikonverentsi algus viibis. Kabineti nõupidamine natukene läks kauem. Alustame pressikonverentsi, kui peaminister annab lühiülevaate siis istungil ja kabinetis olnud teemadest ja seejärel keskendume peamiselt siis seakatku teemale. Ja selleks on siis siin kohal maaeluminister ja keskkonnaminister. Palun. Aitäh! Tõepoolest, täna oli istungil 10 päevakorrapunkti ja kabineti nõupidamisel me jõudsime arutada 3 päevakorrapunkti, sealhulgas nii riigi tegevusi ennetamaks seakatku levikut ja tugevdamaks meetmeid turvalisuse tagamiseks kui ka pagulaste vastuvõtmisega seotud teemad, mille korraldatakse kõikidele ajakirjanikele täna ka väga detailne ülevaade. Ja samuti rääkisime siis teemast, mis puudutab neid inimesi, kes elavad Tallinna kesklinna vanemates elurajoonides ja Põhja-Tallinnas, ehk siis nendes piirkondades on jätkuvalt veel vanal pingesüsteemil toimivaid paralleelseid elektrisüsteeme, need suured alajaamad, mis töötavad paralleelselt uute moodsate alajaamadega, on selge, et riik peab järgjärgult üle minema uuele süsteemile. Täna arutasime siis seda, et kuidas oleks see võimalikult valutu, kuidas oleks seda võimalikult tõhus teha ja kuidas seda ka siis investeeringult osaliselt inimestele kompenseerida. Aga istungil, nagu öeldud, siis 10 päevakorrapunkti otsustasime esitada veeseaduse muutmise eelnõu, mis on eeldus selleks, et võtta üle 2 Euroopa Liidu direktiivi. See täpsustab ohtlikke aineid puudutavaid sätteid ja sealhulgas ka pinnaveekogumi keemilise seisundi definitsiooni. Lisaks keskkonnaamet sai õiguse kontrollida kalade ligipääsu tagamist jõgedel ja nii edasi. Sellest saab kindlasti keskkonnaminister vajadusel detailsemalt rääkida. Siis algatasime seaduseelnõu, millega kehtestatakse kemikaali seaduse uus terviktekst. Nii nagu ikka, kui väga usinalt seaduseid aja jooksul muudetakse, siis võib lõppkokkuvõttes muutuda seadus raskesti loetavaks ja seetõttu on aegalt kohane ka terviktekste uuendada. Algatasime nakkushaiguste ennetamise ja tõrje seaduse muudatuse, mis puudutab tervishoiuteenuse osutajaid, kes tegelevad nakkushaiguste diagnoosimise ja raviga. Muutsime Põllumajandusministeeriumi põhimäärust. 1. septembrist on ministeeriumi nimi Maaeluministeerium, aga loomulikult ei ole see kõik. Ütlesi andsime ka loa või korralduse erinevaid valdkondi täpsustada. Siseministeerium näiteks annab järgmisel aastal Maaeluministeeriumil üle kohalikule initsiatiivile toetuvad regionaalsed Setoma ja Peipsivere programmid ning Võru ja Mulgi arendustoetused ja muudatusi oli veelgi. Muutsime elamislubade ja töölubade registripidamise põhimäärust, kus on mitmed vajalikud muudatused, mis aitavad tööd paremini korraldada. Istugil oli ka 4 maandmist. Tallinnas Paljassaare põike 12, mis on vajalik Eleringile Paljassaare alajaama rekonstrueerimiseks. Viljandimaal Kolgajaani vallas Leie külas ja Meleski külas asuvad üksused anti kortere elanike kasutusse köögivilla maakasutuse korraldamiseks. Kiviõli linnale Maidla ühispeatuse maaüksus parkla ja bussioote paviljoni rajamiseks ja Viljandi vallale siis tuletõrje veevõtukoha rajamiseks. Lõpul on jõudmas ka väga pikk protsess Eesti ja Austraalia vahelise sotsiaalkindlustuslepingu sõlmimisel. See tähendab lihtsalt öeldes seda, et kui keegi Eesti inimene soovib ühel või teisel põhjusel oma pensionipõlve veeta Austraalias või ka vastupidi, austraallane soovib pensionipõlve veeta Eestis,
siis nende riikidega, kellega meil on pensioni või täpsemalt on sotsiaalkindlustuslepingud, siis nende riikidega on võimalik või nendesse riikidesse on Eesti riigil võimalik siis ka pensioni üle kanda. Nii et, ei ole küll kindel, kui palju neid inimesi on, kes soovivad, aga siiski oleme jõudnud sinna maali, kus on lisandunud Eesti jaoks küllalt oluline riik sellesse loetellu. Nüüd pagulasteema võib-olla detailsemast ülevaatest toimub siis, kui meil on briefing, aga nii palju ma siiski ütleks, et viimase kuu aja jooksul on erinevad riigiasutused teinud tubli tööd ja teinud tõsiseid ettevalmistusi, et tulla toime nende vähem kui 200 inimese vastuvõtmisega, inimeste integreerimisega Eesti ellu. Selge on see, et tegemist on mitte ainult Eesti avalikkuse, vaid ka paljude ametkondade jaoks küllalt uue teemaga, aga täna oli sellest ülevaatest minu meelest päris hästi näha, et erinevad ametkonnad on oma vahel kenasti koostööd teinud, on selle teema enda jaoks selgeks mõelnud ja mina küll olen veendunud, et me tuleme nende inimeste aitamisega kenasti toime ja teeme kõik selleks, et väärikalt selle teema lahendamisega hakkame saada. Minu poolt kõik, kui on küsimusi, loomulikult vastan. Aitäh! Täna oli mul võimalus siis valitsuskabineti liikmetele tutvustada seakatkuga, Aafrika seakatkuga johtuvalt asju ja üks kõige olulisem teema, mida ma veel kord täna tahan üle rõhutada, on see, et peootusnõuded karmistuvad. Need peootusnõuded tuleb täita, sõltumata sellest, kas tegemist on ühe seapidajaga või 10 000 seapidajaga. Ja kui need nõuded ei täideta, siis ei ole võimalik lootus saada ka toetus selleks, et kui katku on jõudnud farmi, et siis seda kompenseerimist kindlasti ei toimu. Aga me ei ole ainult meetmeid karmistanud, vaid me peame oluliseks ka anda ettevõtjatele võimalus saada nende karmistunud nõuete kohaselt siis ka toetust ja see toetus on just eesmärgiga, et need nõuded oleksid täidetud. Osad nõuded hakkavad kehtima 1. septembrist, tarastamise kohustus, välipidamine täielik keeld. Ka Läti kolleegid on seda teed täna minemas ja samuti nõuded söödale ja alla panule. Nii et 12,7 miljonit Eesti riik kavatseb sektorit toetada selleks, et oleks võimalus kas seapidamise jätkata või siis sektorist väljuda. On ääretult oluline, et me peame nendest nõuetest kinni, sest me näeme kahte olulist faktorit. Me oleme püüdnud tõepoolest järjest nõuded karmistades viia need ohud miinimumini. Teine oluline asi, mida ka täna kabinetis otsustati, oli see, et metsigade populatsiooni tuleb piirata ja siin on meil hea koostöö keskkonnaministeeriumiga ja kindlasti nendest meetmetest, millisel kombel seda võiks Eesti Vabariigis teha, räägib keskkonnaminister ise. Nii et arvates eilse viimase juhtumiga Tarvastu vallas, siis tõepoolest on meil juba katku ohvreid ligi 4500. Aitäh! Ja nüüd sõna Marko Pomerantsile. Ja aitüma, mis puudutab mis puudutab siis valitsuse istungil olnud veeseadus, siis peaministrist lihtsamini ja ilusamini mina seda kirjeldada ei suuda. Aga mis puudutab siis sigade Aafrika katku, siis ega siin ju väga palju, kuidas öelda, uudist ei ole erinevate meetme võimaluste suhtes, te olete kõigest nendest kuulnud, aga lihtsalt asjade käigust, et keskkonnaministeriumis hetkel on ettevalmistamisel jahi seaduse muudatus, mis siis võimaldaks lisada ka kunstvalgusti jahil lubatavate seadmete hulka ja loodame, et me järgmisel nädalal oleme valitsusse tuleku küpsed selle seaduseelnõuga. Jahi eeskirja muutmine on keskkonnaministri pädevus ja seal me kavatseme siis muuta neid pügalad, mis võimaldavad ka väljaspool nii-öelda aju ja koerajahi hooaega tegeleda põrsastega emiste jahiga
Ja siis nagu te teate, on täna koerte ja ajujaht siis nii nimetatud tauditsoonides teises tsoonis keelatud keskkonnaameti direktori käskkirjaga ja eeldame, et me saame ka selle piirangu maha võtta. Selle eelduseks on siis, et Veterinaar- ja Toiduameti peadirektor oma kolleegidega teistest Balti riikidest ja Poolast suudab komissiooni, Euroopa komissiooniga selle põhjendatuse selgeks teha. Ja järgmisel kolmapäeval ma olen siis kokku võtmas ka jahimehi selleks puhuks, et kui kõik nii-öelda juriidilised takistused saavad kõrvaldatud või siis parandused tehtud, et kuidas siis tegelikult olla efektiivne loomade küttimisel. Kui võtta tavaaastat, siis enam-vähem pool nendest sigadest on kütitud talvekuudel seal jaanuaris-veebruaris, aga ilmselgelt praegu me ei saa rääkida seda, et alustame jaanuaris kõvema jahipidamisega, et vaatame, kuidas ikka koheselt metsa minna, aga metsas võib ka praegu käia, sellepärast, et siia mets ja jahioaeg on põhimõtteliselt aastaringi ja kindlasti ootavad meie jahimehed abi siis ka maaeluministrit selles osas, et tõsta laborite võimekust. Minister siin on rääkinud, et täna käivad läbirääkimised, laupäeval ka saaks või ühel nädalapäeval veel lisaks tööpäevadele saaks analüüse jahimehed ära anda ja ka kiiremini vastuseid, et ei tekiks seda probleemi, et see lihakeha, mis on taudivaba või haigusevaba, siis muutuks toiduks, kõlmatuks seetõttu, et ta lihtsalt läheb abuks. Aitäh! Küsiks peaministrilt, et millal saite teie teada, et NATO hävitajaid on peatselt 8 ja mitte 16 ja miks ei tea väitatud sellest avalikust varem? Aitäh! Ma kõigepealt tänan Eesti Päevalehte mulle osutatud tähelepanu eest. Mul on hea meel, et see apukurge hooaeg hakkab vaikselt läbi saama ja taas on intensiivistunud huvi ka selliste tõsiste teemade vastu, mida Eesti ja meie lähipiirkonna julgeolek kahtlemata on. Nüüd selles, et pressipäringule vastab, ma nüüd siteerin Päevalehe juhtkirja nooremapoolne naisametnik, ei ole minu meelest küll midagi eriskummalist. Meil töötab erinevates ministeeriumites, ka riigikantseleis, väga palju väga tublisid ametnike, kellest osad on nooremapoolsemad ja osad on ka naised. Ja ma ei ole päris kindel, et kas selle sooja vanuse selline eraldi rõhutamine juhtkirja tasemel on päris kohane, aga jäägu see igaühe enda otsustada. Nii ongi Eesti riigis korraldatud, et kui press küsib, siis vastava valdkonna ametnik ka vastab. Sõltuvate east. Sõltuvate east ja soost ja kõikidest muudest tunnustest lähtutakse ikkagi professionaalsusest ja sellest, millega konkreet inimene tegeleb. Nüüd mulle tundub, et nendes lugudes, mida on kirjutatud, on päris mitu asja segi aetud. Kõigepealt tuleb mõista, et õhuturve on üks väga mitmetest funksioonidest, mida liitlased Eestis ja lähiümbruses teostavad. Me leppisime möödunud aasta septembri alguses Walesi tippkohtumisel kokku üle 30 erineva tegevuse, millest osad on avalikud, osad ei ole avalikud, mida tehakse selleks, et meie piirkonna, aga mitte ainult, nii Baltikum, Poola kui ka meist kaugematest riikidest Rumeenia ja Bulgaaria julgeolekut tugevdada. See on otseses seoses sellega, et Venemaa agressiivsus on kasvanud, see on otseses seoses sellega, et Ukrainas ükskõik, kuidas seda juriidiliselt määratleda, faktiliselt käib sõda ja jätkuvalt käib sõda. Selle poliitilise kokkuleppe üheks osaks oli ka õhuturbe tugevdamine. Ja tugevdamine Baltikumi jaoks tähendab seda,
et kui seni enne Ukraina kriisi, kui nii võib öelda, teostati õhuturvet Šiauliaist ühest baasist, siis nüüdsest on uus normaalsus see, et teostatakse kahest baasist. Ja Šiauliai kõrval on õhuturbe baasiks ka Ämari. See on meie jaoks väga suur ja oluline võit. Ja see, et Ämari reaalselt ütleme, ei ole mitte ainult Eesti õhujõudude baas, vaid ka liitlaste baas. No, see on meile kohati muutunud juba selliseks isenesest mõistetavuseks, aga ma siiski rõhutan, et alles poolteist aastat tagasi tundus see ebarealistlik lausa paljude jaoks. Nii et see, et Ämarist õhuturve toimib, on, ma arvan, meie kõigi ühine arusaam väga oluline asi. Nüüd lennukite arv. Selleks, et õhuturbe funksiooni teostada, on konkreetses piirkonnas või noh, ütleme, väljakutse teost, ütleme nii, et selleks, et väljakutsele või väljakutsele sõita, selleks on vaja kahte lennukit, mis on pidevas valmisolekus. Selleks, et oleks kaks lennukit pidevas valmisolekus, on vaja nelja lennukit konkreetses asukohas. Ja sealt tuleb see, et rotatsiooni suurused on olnud neli lennukit. Nüüd, et asja veel keerulisemaks ajada, siis võib öelda, et need neli lennukit ei ole mitte ainult nelja piloodiga siin, vaid sõltuvalt konkreetsest riigist on neid kaasas olnud mehi ja naisi olnud cirka 60-st ligi 200-ni. Me ei ole alati väga täpselt kõiki neid detaile välja öelnud, aga olgu siis kristalliselt selge kõigile, et on olnud 60-st 200-ni, nii et see varieerub ka Ämaris küllalt suuresti. Lisaks õhuturbele on Eestis küllalt sageli kohal veel mitmeid teisi liitlaste lennukeid. No, ma ise mäletan paari kuu tagusest ajast seda, kui meil oli mitu nädalat järjest ligi 20 lennukit Ämaris lisaks õhuturbele, mida sel hetkel teostasid hispaanlased, oli veel ka terve eskadrilli jagu Ameerika Ühendriikide F-16 hävitajaid. Lisaks on siin olnud väga mitmeid transpordi, luure, tankurlennukeid ja olnud siin nädalate kaupa viinud siin läbi erinevaid õppusi ja harjutusi. Ka sel kuul tuleb Ämarisse terve hulk lennukeid, nende hulgas näiteks 8 A10 tüüpi lennukit, aga see ei ole veel kõik. Küllap kuulete varsti siis, kui aeg on käes, mõnelt kaitseministeeriumi ametnikult. Ei julge öelda, kas nooremapoolselt ja kas naiselt, aga ma usun, et ka see ei ole lõppkokkuvõttes nii hirmus tähtis, et kuulete ka selle kohta, et millised lennukid ja kui pikaks ajaks siia jäävad. Aga seda võib öelda, et mitmeks nädalaks tulevad 8 A10 ja see ei ole päris kõik. Täpselt samamoodi toimuvad pidevalt erinevad õhuväged, rotatsioonid ja liikumised ka Leedu pinnal. Nii et see, kui mõnest konkreetsest detailsest muudatusest ei ole tehtud pressiteadet, eriti kui see puudutab mitte otseselt Eestit, vaid mõnda meie liitlasriiki, siis no, eks te ise oskate innata, et kas sellest peab tegema seda võrd kaugele ulatuvaid järeldusi. See fakt, et poliitiliselt ei ole tehtud muudatusi Walesis vastu võetud otsustes, et jääb tugevdatud õhuturve, see fakt vastab tõele, ei ole muudetud seda otsust ja meie jaoks on selle tugevdatud õhuturbe käega katsutavaks ja kõige olulisemaks elemendiks see, et ka Ämarist reaalselt õhuturve toimib. Ja võin öelda ka juba nii palju, et meil on mitte ainult kokkuleppe olemas, vaid meil on juba ka teada, et õhuturve Ämarist jätkub, meil on juba ka teada
mitu järjestikust rotatsiooni, mis ulatuvad järgmisesse aastasse, nii et võib päris kindel olla, et ka 2016. Aasta plaanid on juba tehtud ja mitte ainult kokkuleppe tasandil, vaid tõesti ka reaalselt konkreetsete riikide panustega tagatud. Aitäh! Üllar Luup Tallinna televisioonist. Lätis ühe aastaga on kodusigadest tapetud umbes mõni sada. Eestis poole kuuga 4270. Millest selline vahe, mida Eesti on teistmoodi, et mitte öelda valesti teinud? Kindlasti see öelda, et Eesti on midagi valesti teinud, et kui me täna ka suhtleme oma kolleegideks, me näeme seda, et me täiendame ka biootusnõudmeid ja võtame teineteiselt võib-olla ka midagi üle. Küsimus on ka selles, et milline on olnud populatsioon metsas, milline on olnud geograafiline siis tingimus ühes või teises piirkonnas, mis annab ühte või teistmoodi võimaluse teha. Kui meil oleks biootusnõuded kehtestatud, siis me võiksime öelda, et see seakatku vallutus oleks toimunud Eestis kindlasti kordades kiiremini kui praegu. See mõte oli ikkagi see, et ka selle sama kokkuleppega, mis puudutas esialgu ajujahi keelustamist, oli seotud sellega, et mitte kiiresti seda katku mööda Eestit laiele ajada, sellepärast, et me tegelikult näeme seda, et puhtalt metsas on see levinud Lätis tunduvalt kiiremini kui meil.